Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин следстви управленийӗ Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Анатолий Петрова юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакан халӑха ҫӗннисене куҫарнӑ май саккуна пӑсса вӗсенчен хушма укҫа 5 миллион та 900 пин тенкӗ илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн кун пек чухне хваттер калӑпӑшӗпе малтанхи пысӑкӑшах пулмалла. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх пуҫлӑх ӗҫ вырӑнӗпе тӗллевсӗр усӑ курса халӑха улталанӑ. Ытлашши тӑваткал метрсемшӗн тӳлемесен черетрен кӑларассипе хӑратнӑ. Анатолий Иванович ҫакӑнпа килӗшесшӗн мар, хӑйне сӑлтавсӑр айӑплаҫҫӗ тет вӑл. Эп юлашки икӗ ҫул хушшинче ӑнланми пултӑм, мӗншӗн ман йӗри-тавра пӗрмаях шӑв-шав пырать. Интернетра, унтан тӗрлӗрен хаҫатсенче взятка, хаҫатра калӑпӑр, тухаҫҫӗ статьясем мана айӑпласа. Интернетра калӑпӑр мана тӳрех каласа хунӑ, эпӗ преступник, вӑрӑ, взяточник, коррупционер. Эп ӗҫлетӗп 2005 улттӑмӗш ҫултан пуҫласа. Ҫак ҫулсенче пин районта 82 ҫемье ҫав бараксенчен куҫнӑ ҫӗнӗ ҫуртсене. Мӗншӗн тесессӗн статьяра тухнӑ 35 ҫын тухнӑ ҫӑхавпа, калӑпӑр, мана айӑпласа. Йӗрке тӑрӑх унта ҫынсене памалла пӗр пек лаптӑк. Эс мӗнле лаптӑкра пурӑннӑ, ҫавӑн пысӑкӑшши. Паллах, уже комфортлӑрах условисенче. Республика ҫан валли укҫа уйӑрса панӑ, пин тӗпрече килнӗ. Пӗрремӗш ҫулӗнче вӑл ҫав укҫи Йӗпреҫ поселок администрацине килнӗ. Вӗсем вара пӗр предпринимательпе контракт ҫырса ҫавӑнтан илнӗ ҫавӑн чухлӗ квадрат республика панӑ укҫипе республика палӑртнӑ хакпа. Анчах та ҫав лаптӑксем вӗсем пӗрре ҫынсене тивӗҫтермен, вӗсем пӗчӗк лаптӑксенче пурӑннӑ. Вара тепре ун пек танлашнӑ хваттерсем пулман та вӗсем. Ирӗксӗрех ыйту сиксе тухнӑ, а ҫав пысӑкрах лаптӑкне ӑҫтан тӳлес пулать? Пире паян кун калаҫҫӗ, эсӗр на тӳлевсӗр памалла пулнӑ, апла пулсассӑн бюджет тӳлемелле пулнӑ. Ҫынсен ӗнтӗ халь шанчӑк сиксе тухнӑ та вӗсем укҫине каялла пулас тесе. Анчах та тепре калап, унта администраци нимле ҫынсене хистемен, унта сӑмахӗ пур, эпир ҫынсене черетрен кӑларса пӑрахӑпӑр тесе хӑратнӑ тесе. Пур ҫынни те ҫак авариллӗ ҫуртсен реестрне кӗнисем, вӗсем илнӗ, илсе пыраҫҫӗ.